E te iwi, kua ara ake anō te haka tapere o Hawaiki Tū, me te aha, ko te whāinga, kia eke panuku, kia eke Tangaroa, i roto i te whakakitenga tuarima o tā rātou whakaari o Te Manawa. Kua whakahouhia ake ētahi o ōna āhuatanga, kia tahuri ake tātou. He taumata anō kua ekea. Kua tae mai ki tēnei o ngā whare o te te Waterfront Theatre, ko mātou te rōpū Māori tuatahi ki tēnei o ngā momo whare, nō reira hīkaka katoa mātou. Ko te ito o te whakaaturanga o Te Manawa he whakanui i te wā o Matariki mā roto mai i ngā waiata me ngā haka o uki, o mohoa anō hoki. Ko ngā kaupapa kei roto, ko te aroha, ā, ko te tangi, ā, ko te whawhai, ā, ko te mea nui e whakanui ana i, i ngā kaupapa e pā ana ki te Matariki, ā, ko te, te hauhake, te cultivation, ko te navigation, ā, te whakanui i ngā mate me te ora. Me te aha, koinei te terenga tuarima o Te Manawa, ā, kua panoni hoki ētahi o ngā nukunuku nekeneke. I tēnei tau, kua uru atu tētahi atu character me kī, tētahi atu kaihaka, kua tini haere ngā momo waiata, kua eke kē ana te taumata o tā mātou nei mahi i roto i te ao whakaari. Ehara a Tia Taharoa Maipi o Tainui i te kanohi hou ki te ao whakaari. Ko ia tētahi o ngā kiripuaki matua o Te Manawa. Ko Koru Ko ia te right hand man me kī o te rangatira o te hapu, nā reira he's kinda the second, second in command and but he loves to still have his fun at times but there's a bit of a twist at the end but you're gonna have to come and mātakitaki to find out. Hākoa ana wheako i te ao whakaari, Hei tāna, he ara papa toi ake tonu. Ko te waiata. Koina mōku ko te waiata nā te mea kaha rawa te haka, kaha rawa te nekeneke kanikani haere, ana kua pau te hau. Ana i muri mai tēnā me waiata tino, tino ātaahua au. But ah, it's, it's a struggle to try and hit those notes up there. Me te karere matua o te manawa. Kia mōhio ai koe nō hea koe, ko wai koe and that with everything that's lost There's something that can be found. Hei te mutunga wiki nei tū ai te whakaaturanga o Te Manawa, me te aha kei ngā pae tukutuku o Te Whare Tapere o Tāmaki me Te Whare Tapere o Hawaiki Tū ngā tīkiti e iri ana, ko te utu mai i te 10 tāra tae atu ki te 27 tāra. Engari kia maumahara koutou, nā Takaroa, ko Takaware. Te Okiwa McLean, Te Karere.